Perché dove ce l'avete voi? Un goccio di vino, lo volete? Un goccio di vino. Perché porto il bicchiere?